How long ago did the army of Gargarensis pass through here? Not long. A few days, perhaps. They went to the mountains to the north and started building walls and fortresses. Then that is the entrance to the underworld. He has already reached the gate. If he opens that gate, your Ragnarok will happen. We must stop him. Tilbuin samzicht. Jau. Jau. Tilbuin samzicht. Brosse sé. Jau. Jau. Hver það? Jau. Samzicht. Jau. Skipan? Veiðimann. Hver það? Satt. Timbursveit. Hver það? Samzicht. Jau. Jær vil. Jær vil. Jær vil. Skipan. Jau. Samzicht. Tilbuin. Jau. Vil. Jau. Ég vil. Samþykkt. Skip samþykkt. Satt. Tilbúin. Rót sveit. Skip. Skip samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Rót sveit. Skip samþykkt. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Rás. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Sveit. In a jerk. Ég vil. Etimos. Esto. Etimali. Já. Leje. Leje. Fulume. Ne. Mali. Fulume. Esto. Nostagma. Fulume. Ne. Fulume. Tilbúin. Timbersveit. Sveit. Tilbúin. Já. Hvað það? Grjótsveit. Skipan. Jær vil. Já. Jær vil. Jær vil. Já. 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 Samvilt. Já. Samvilt. Jær vil. Jær vil. Leje. Ísvoli. Kalos. Sam Feynman. Etimos. Leje. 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 Skip. Leje. Etimos. Leje. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Hver þar? Etimos. We're under attack! Mastagma. In way. In a jerek. Get it. Get it. In a jerek. Passage. Get you the air. Possessé. Skip how you sound it. Yow. Skip how. Yow, yow. Yell, yow. Yell, yell, yow, yow. Timber, timber, sway. Where is that? Timbursveit. Skipan. Timbursveit. Já. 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 Samþykkt. Samþykkt. Skipan. In way. In a jerky air. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Satt. Hver það? Ég vil. Já. Satt. Lostagma. Nei. Fúlum Skipan. Já.
skipan. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Já. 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 Skipan. Aðra. Inni, sér ekki. Skipan. Prosesse. Skipan. Ég vil. Já. Etimos. Ne. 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 Es malis. Malis, malis, malis. Ne. Malesta. Malesta. Tilbúin, já. Samfélagin. Skip on. You'll need rams to batter down these walls. Samþykkt. Skipa. Já. Ég vil. Já. Skipan. Já. Skipan. Ég vil. Vil. Að rás. Skipan. Samvikt. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Etimos. Vúlumir. Skipan. Samvikt. Samvikt. Ég vil. Samvikt. Skipan. Prosesse. Malesta. Skipan. Skipan. Something. Skipan. Thank you.
defenses has built walls to block every pass into these mountains. Skipan. Skipan. Yao. Skipan. Tilbuin, Skipan, satt. Satt. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Hver það? Ég vil. Satt. Skipan. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Skipan. Já.
Hver þar? Skip. Skip. Já, já. Skipan. Til samþykkt. Samþykkt. Hver þar? Til orustuslag. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Hver þar? Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já, samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Skipan. Satt. Já. Skipan. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Hver þar? Ég vil. Skip. Já. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Satt. Skip. Já. Samþykkt. Ég vil. Já, já. Samþykkt. Samþykkt. Já, já. Skip. Satt. Timbur sveita. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Hver þar? Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Atbragð. Skipan. Skipan. Já, til orustuslag. Hver þar? In a Til sagt. Til orustuslag. Já. Satt. Samþykkt. Já. Satt. Hver þar? Hver þar? Atrás. Tilbú. Skip. Ég sagt. Já. Hver þar? Til orustuslag. Já. Til orustuslag. Já. Tilbúin. Skip. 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 Hver þar? Hver þar? Já. Hver þar? Já. Hver þar? Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já. Skip. Ég vil. Hver þar? Skip. Tilbúin. Já, já, já. Já. Tilbúin, tilbúin. Ég vil. Já. Etimus. Volum. Isvoli. Já. Já. Drátt. Drátt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Drátt. Skipan. Skipan. Hver þar? Já. Já. Drátt. Skipan. Já. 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 Tilbúin. Já. Ég vil. Já.
samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Timbur sveit. Til orustuslag. Til orustuslag. Skipa. Skipa. Já. Skipan. Já. Já. Til orustuslag. Já. Hver er það? Hver er það? Hver er það? Ég vil. Já, sagt ég vil. Hver er það? Hver er það? Til samþykkt. Já. Já. Til orustuslag. Já. Já. Til orustuslag. Hver er það? Til atrás. Hver er þar? Já. Hver er þar? Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Satt. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Sækið fram. Tilbúin. Atrás. Já. Ég vil. Skipan. Já. Já. Skipan. Sækið fram. Já. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Hver er það? Skipan. Ég vil að rás. Já. Samþykkt. Til orustuslag. Hver er það? Já. Ég vil. I have followed you here, Gagarensis. Odin the All-Father will guide our spears. Já. Prepare to see. Já. Hver er það? Satt. Já. Til ég vil. Til. Hver er þar? Já. Já. Samþykkt. Satt. Skipan. Samþykkt. Skipan. Já. Já. Hver er það? Skipan. Leje. Prosesje. Ég vil. Skipan. Ég vil. Ég vil. Hver er það? Til orustuslag. Skipan. Tilbúin. Ég vil orustuslag. Hver er það? Get it. I'll tie you higher than Tilbúin. Ég vil. In wedge, U-E-N. Já. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. Atrás. Já. Hver er samþykkt? Atrás. Til orustuslag. Já. Tilbúin. Tilbúin. Til orustuslag. Hver er þar? Skipan. Orustuslag. Skipan. Til orustuslag. Hver er það? Samþykkt. Atrás. Tilbú. Til orustuslag. Skipan. Já. Ég sagt. Já. Til ég sagt. Samþykkt. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Hver er það? Samþykkt. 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 Skipan. Skipan. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Ég vil. Já. Get it. Samþykkt.
Ég vil samþykkt. Tilbúinn. Já, já. Samþykkt. Tilbúinn. Til orustuslag. Rostækans. Já. Já. Sækir til rafn. Til já. Já, já. Ég vil, já. Ég vil. Rostagma. Já, til orustuslag. Tilbúinn, já. Do not let the appearance fool you. The well will take us to Niflheim. You go first, Chiron. If you fall screaming to your death, we'll just stay here. When you decide which of you will go first, I'll be waiting at the bottom.